खुलुमखा दिबर kaham tuna no tam hunai tabo o kisas zorawo kaisa zorawo Facebook o nukha chela bore hinai jeng kok banglai mani hake bokha kheklai mani abno toi kisa sa ani wansuk mani ani opinion ang sana mujungo tam hunai chela rok no jeng qualified grei to hni maya borok tei chela rok qualify grei ni bagai onyo dofa bai kaijangna nang abo bo jeng hni maya abno jeng accept khaimia kok hingkang ke haisem chela rok sikang no borok mane chinte sikang bori rong ni sikang chela rok agogjak chela rok already a category o tongo borok जों साना थांगांते जों बरि रकसे चिनि राइट्स नि बागै जा रक बे इक्वालिटी नि बागै जों कक माति सालाय हाके तांनाय समय नांथांते आन्दोलन फेन मांगलाय माहाय गांके चला रकनि बागै जों चला रकनि अब इक्वल राइट हाई राइट होननाय जों माने कक खोनाया हायो नो दं चला रक क्वालिफाइड गैयाबो हाया चला रक क्वालिफाइड दं Kita kok hingke tesi dofani brio tanggei onyo dofani chela bai kaija abo dofa bai kunang related kri ni wan sugo pheba abo related kri phano kaisa te sing related khlaimano abo ngangke chini community few mane kisa mane bagai jeng a je onyo dofa kaijak mane abo rok na sing mane protect khainani bagai sing khorang mati saw hingke te kaisa hingke kaijak mani abo mane kebo force khaya je quality krini bagai bo onyo dofa kaijago amte he kebo force kroi kaijak mani abung kha janjan personal choice bini muchung mani abo bini rights bo sabo bai kaijak nai sabo kaijak ya abo joto borong ni rights tongo abo no buchung mane na hni manya geta bo ko khungang ke ahaise tipra saro tangai nai tipra saro tabo qualified kari hinjaka ge ani wansuk mani wo hangke mo phaijago chela rok sikango borongni kaham position no tong mani ge aste surabati prasaya mane chela rokni mane society o gobang ma borok gobang ni mang kata lomruk ni ke ba ge kok bai sa thang ga sing gobang ma borok ni ke baksa khanang ga mano haye kisa borok tam nai chela rok borok drugs by gedalkha hekjangna be gedalkha nijini damnai drugs nung ya phano mane tam sajene abo mane nijini career saman man borok bis important ya ngai kisa sala rokni abo hai mane damnai society o bongni tom jagi tongo ke abo atom rok no chela rok ni bung no tere ke kelegri tong amko present ni kintu past to chela rok ni position onek kaham tong mani jeng chela rok bai baksa tangi ngi maya tong nai ni sau khorang mati sa singbri rok mati sau tangi mati sa a jorawa buri rok chela rok baksa ngi manya hakira chela rok baksa qualified borok nei sini jagai manya ya sing truk tabok sing sini jagai manka ge sing sini jagai manka hani bo sing amti haito nani ko gya ja chela rok no borong ni qualified grei borok ni ekdom madam ko boiti jama deni kok jaga na jang betong bo obo kaise responsibility ni tongo je borok nini mane nung nini qualified borong khang ke kaham no dotona hamjago hayda ge kaham no जों दतन खेल खलाय के आबन बागै माने बेसिबाग आबा हाय हामिया ड्राग एडिक्ट माने अममति नेशा जिनिस रगो जों खलैयावै गाहाम लामाव गोबां खलायनाय जों ताबुक मुं तिसावै नर सलात अलरेडी हाजा हायबन टेबटी साइटंगा हिके नरंनि बागै आबो गाहाम ते नरंनि मोखांगो बाबो कायसा तामनाय खुंसुक माने फे ताबो ग्रेंगे या ताबो बतंगो
Mungkin tabuk botonggo celarok kaham nuklai dongbo hamya bo hamya bo kelebih dong hamya rong no जों protection ma khainai te hamya no kaham borok rong ni bumung bo phayo hamya khaijak thani chela rong ni mung tamnai daluk jago tabu buri rok bo wan sabai kaje go to khabai kaje go amti hai ni question phayo ke abo sob birok to kaje gya হয়তো 100 to 10% কাজে গো হয়তো 15% কাজে গো borok ni bagui abo hai mane kajak mani bagui na buri rok bo ta hnai suffer ma khayo je norung ni buri eko wansabe kajak go hai kajak go tin dofa kamana kha akon na kha abo mane sanai borok ni bo chaya ya abo no sing kuthuk ke mane sat ka chete wansu thangke abo sini dofa bai ha sin society bai ta hnai link gedal jak abo mane satai tongo tar karon chini community ni borok kisa few people man bagui जों aborok no bo focus mar khai belai no kaham ge जों tabuk chelano hai ni samani bo burino hai ni samani bo abo tam hunai chini kaham ni bagui no जों wan sokan ke wan sonya ke kaham ni bagui no जों kemna chibon phainani ge tai post share khaimani abo belai no baksa edu sitra kok ba ke facebook o aburi rok no phangson mistake ngi mano jotoni no bol ngi man jotoni no naike जों bol no ngi जों kaham bai ma phurungnai bono जों lachi mung khangke abo borok ni ta mentality ka torture khaima hengi thong kok thai hamya kok hamya bai bono post khaine re khangke abo bukhas tam nai borok ni kaham ngani jaga hamya ngai thangmano abo hai ta khlai di abo belai khinu chaya नोंगा टपिक न तै क्वेश्चन खाइमानो नोंगा टपिक न तै साइमानो अब काहाम को फेबा नों बनि पोस्ट नाव बिनि पिक्चर नाव आरो हामिया के माने पिरि दं माने अब बेलाय न साया अब हायता खाइदि जों ताहनाय बोलों मानो सोरोंमानि रोंलायमानि सोरोंमानि बिसिन तै काहाम न आवन बागैनाय जतन चला रगबो खाता नांगि बोल जतन नि मानो nini bang mano ani bang mano ke je kok thayo tui bolong kha a bolno tui nai discuss khai di sal